Kenapa, Bang? Kok berhenti? Lu keberatan nggak kalau kita nggak belok kiri yang biasa kita liwatin? Kita belok kanan aja. Gua ngontrol lu, kerjaan lu bener apa kagak? Kalau nggak bener, gaji lu gua turunin di bawah UMR. Wah, lagu lu kayak direktur aja. Karyawan teladan, masih ngangkut kotoran sapi. Pak. Istirahat dulu, udah siang. Hina aja terus gua hina. Oh, ujung-ujungnya minta ditraktir dah nih. Wah, traktir sih wajar, Mes. Biasa kan, gaji pertama buat teman-teman you. Biar rezeki lu kagak turun-turun, nambah terus, ya nggak? Dan rezeki gua jadi makan. Oh, kerjaan gua dihina mulu. Ya, siapa menghina? Cuma kan hari gini lu masih ngangkut kotoran sapi ya jorok ya. Ya. Kita mah kagak level. Lu benar. Mau ditraktir berdua? Mau, oh. Ya. Makan tuh. Satu lagi nih. Tuh, orang satu tuh. Nih. Oh, gadoin dah tuh pakai sambel ya. Kena gua mulu sih. Hei, sudah siang begini kenapa baru datang? Apa-apa kali? Hei, jam kerja di sini itu sudah ditentukan. Masuk jam 8 pagi. Sekarang jam berapa? 11 siang. Kenapa bisa begini? Ya gimana dong, namanya juga karyawan istimewa. Iya kan ya? Ya sudah, sekarang bikinkan kopi buat saya. Saya teh manis dong. Saya air putih ya. Kopi sesuatu ya. Kenapa melotot? Lu ngomong apa barusan? Lu coba ulang lagi. Gua tampar mulut lo. Kamu mau kerja atau mau ngapain di sini? Suruh kerja malah marah. Asal lu tahu ya, gua ini di sini karyawan. Nggak bisa lu suruh-suruh senaknya. Ya sudah, terserah kalian. Pokoknya bikinkan kopi dan letakkan di meja ini. Om, congornya dijaga ya. Enyak ayah ini, istrinya bos di kantor ini tahu, jangan sembarangan. Seragam elo tuh, seragam OB. Pakai ngaku bini bos lagi. Mana mungkin bini bos jadi OB, ya nggak? Pada ketawain lagi. Seenaknya. Emang gua kagak berani malu apa? Hah? Gua berani malu tau. Oh, rasain lu, gua cekek lu. Oh, lu rasain lu. Ya, udah mau ya. laki mau perempuan gua hajar kalau ngomongin gua seenaknya. Bodoh amat, males. Kenapa sih lu? Mbak. Wah, masa mereka pada bilang ayah suruh nyiapin minum-minum mereka? Oh, kan nyebelin, kan kurang ajar mereka, Mbak. Tahu tuh, Mbak, pecatin aja semuanya tuh, Mbak. Atuh-atuh pecatin. Lima, Ipa, kerjaan lu tuh ya ini. Ngerti nggak? Udah, kerja lagi deh. Duh, dingin amat sih AC. Aman deh lu. Oh, kalau direktur cara pakai jasnya beda sama kita ya? Ya, gue jadi direktur kagak masalah. Cuman yang nggak tahan nih dinginnya, AC-nya dingin banget. Ya elah, kalau gue matiin, panasnya kagak kepalang. Lu pada ngapain sih kemari? Kompakan amat. Enggak. Kami hanya ingin mengestimasikan kira-kira kapan kita bisa mulai ekspor. Soalnya rekan saya di Inggris lagi minta schedule secepat mungkin. Pak Sabda tuh, mungkin dia bisa menghitung waktu yang tepat. Kalau gue sih biasanya tergantung dari matahari ame cuaca. Musim hujan atau musim panas. Bang Juki yang terlalu merendah begitu dong. Posisi kita kan udah sama sekarang. Ya kan, Mr. Bus? Iya, memang. Pak Juki udah jadi pimpinan. Makanya keputusannya adalah peraturan yang kita harus turuti. Ya nggak sehebat itulah. Gue pan bisanya begini kan karena lu juga. Gimana sih? Oh ya, Bang Juki. Kira-kira kita butuh waktu berapa lama ya untuk memproduksi dalam jumlah yang agak lumayan ya? Kira-kira 3 sampai 5 ton gitu. Kalau bahannya lancar, bisa setengah bulan tuh. Tapi kalau bahannya mandek, ketambah musim hujan, ya biasanya sih banyak yang gagal. Apalagi kalau pupuk kita basah, wah bisa jamuran tuh. Oh, kalau begitu, kenapa kita nggak jual jamurnya aja? Memang nama jamurnya apa ya? Ya jamur kotoran sapi lah. Berarti lezat dong. Ya, makan aja malu sendiri. Gimana sih, Sabda? Maksudnya begini, di dalam kotoran sapi itu ada tumbuh jamur gitu. Di belakang tuh masih ada tuh jamur kotoran kebo. Lu mau? Terima kasih. Terima kasih katanya. Apa mau? Gue lagi dingin-dingin begini, gila bener. Abang udah dipel, ah. Nah. Ah, capek juga ya kerja kayak gini. Udah disuruh-suruh. Kita salah dikit, diomelin. Salahnya cuma dikit, omelnya berjam-jam. Ah, sana, sana. Ini mau duduk nih, capek. Ya. Kayak gini, Nya. Resikonya orang hidup. Bener, Bang. Kalau kita kagak mau capek, kagak usah hidup, ya nggak, Bang? Iya. Nih. Min. Pikir ya, kayaknya enakan urusan kita yang kemarin-kemarin ya. Gampang, nggak usah kerja keras kayak gini. Tapi dapat duitnya gampang. Ya, Nya, nggak ngapa-ngapain. Aye, diapa-apain. Mana aye di smackdown nih badan pegel semua. Alah, baru gitu aja. Dengerin Nya makanya. Mendingan lu kawin sama si Lisya. Terus bilang sama si Lisya kalau lu udah kawin nanti beliin apartemen dong gitu. Terus dia beliin apartemen, kita tinggal di apartemen lagi. Nggak usah susah-susah kayak gini lagi. Ih, Nya, udah bagus tuh omongan kita kerja. Kagak usah repot bikin-bikin lamaran kuliah segala lagi, Nya. Nih, kalau Nya nih ya, kalau upamanya ada cowok naksir Nya, biar laki-laki itu gendut perutnya kek, hitam kek, picak kek. Ah, Nya mau deh kawin sama dia, yang penting kaya. Ini Nya, terus babanya Ipa dikemanain? Ayo. Alah, baba lu tuh nggak usah dipikirin lagi. Baba lu tuh udah nggak sayang sama kita, tau nggak? Kalau sayang nggak bakalan kita dijadiin babu kayak gini. Kita dikasih kerjaan yang keren no di sono. Nya, Baba tuh nyuruh kita kerja gini supaya kita tahu susahnya cari duit, ya kan, Pa? Iya banget, Bang. Itu sih alasan dia aja, tau nggak? Dia sengaja biar nggak dilihat kita, dia bisa deket-deket sama si Aisyah di sana. Kalau urusan nyari duit sih dari dulu juga kita tahu susah. Kita juga udah lama susah terus. Tawanya susah ngomongannya. Ember. Apa? Pak, saya boleh melihat Bapak sholat kan? Boleh aja. Lu kenapa sih? Sampai sempet-sempetnya pengen nonton gue? Kan saya sudah bilang saya ingin belajar, Pak. Makanya ajarin saya dong belajar agama. Menurut saya Pak Juki orang paling tepat untuk jadi guru agama saya. Iya deh. Besok-besok lu gue ajarin. Tapi bayarannya lu ajarin gue komputer ya. Gue juga pengen bisa. Teknologi, men. Oke, saya siap ajarin komputer. Ya, kalau gitu saya kembali kerja dulu ya. Please, please. Oke, thank you very much. Oke, sama-sama. Ya. kerja kita belum waktunya pulang. Agak enak sama Baba. Nyak nggak mau dijadiin babu. Enak aja kita dijadiin tukang kopi. Lu juga dijadiin tukang nurunin tokai. Orang tua macam apa tuh? Seenaknya sama bini sama anak. Nya ngapa sih marah-marah mulu? Itu loh bang, Nya kagak doyan sama kerjaannya. Katanya kayak pembantu. Terus Nya maunya apaan? Kerja di kantoran kayak Ibu Aisyah. Udahlah Nya, sabar. Mungkin sekarang Nya sama abang lagi dites sama Baba. Kalau bahasa pegawainya nih, lagi di training. Alah, lu paling sok tahu. Nya gitu sih kok dibilangin nggak percayaan, marah-marah mulu Nya. Jangan banyak ngomong lu. Juki itu selalu lewat sini. Dia sama Aisyah, istrinya Mawi. Iya, Bos. Udah tahu kan tugas lo? Sudah, Bos. Uang muka udah dikasih? Pan gua udah kasih tadi. Sudah, Bos. Sudah dikasih. Ya udah. Selamat kerja. Eh? Dewi. Kenapa bang? Kok berhenti? Lu keberatan nggak kalau kita nggak belok kiri yang biasa kita liwatin? Kita belok kanan aja. Kita liwat masjid. Gua ada perlu tuh ame tukang pisang Pak Haji Agus. Gua mau ngomong sama dia. Tapi bang, jalan itu kan mentok-mentoknya kali. Ye, kan kita lewat pinggirnya. Kalau kita lewat tengah-tengahnya emang kita bebek apa? Ah, lu lagi. Ya udah deh. Mau nggak? Iya. Kenapa, Lima? Abang bener-bener keterlaluan. Tegain sama si Ipe dijadiin babu. Ini mana sih hati abang nih di mana? Tega-teganya sama bini anak, Bang. Gue sengaja hitung-hitung ujian buat lu. Tabah nggak lu? Hidup susah buat cari makan. Kayak yang gue jalanin sekarang ini. Hah? Gue kerja keras, tapi gue bisa kayak sekarang ini. Tuh kan, abang bilang sengaja. Berarti abang bener-bener jahat. Asal abang tahu aja ya, ayah tuh udah niat baik, Bang. Ayah tuh udah mau setia sama abang. Tapi kalau abang gini caranya, ini suatu penghinaan, Bang. Penghinaan apaan? Kerjaan yang gue kasih lu kan halal. Ini pelajaran aja. Kagak gampang kalau pengen hidup enak. Kita kudu usaha, kudu cari makan, kerja. Iya, tapi jangan keterlaluan dong. Jangan kelewatan, Bang. Makanya berhenti, jangan sampai kelewatan begitu. Emangnya lu kenapa sih? Lu emang lewat mana? Lewat dari depan, terus disuruh bikin kopi. Ah, Bapak gimana sih? Ah, pokoknya mulai sekarang ayah kagak mau lagi jadi babu. Kalau gitu, lu kagak lulus dong. Biarin, ayah mau usaha sendiri. Mau cari duit yang banyak, yang gampang. Yang nggak usah jadi babu lagi kayak di kantoran. Lima, mau kemana lu? Ih, udah sampai lagu. Ini kayak begitu. Ya. Ya, mau kemana ya? Aduh, ini yang kemana sih? Udah deh, nggak usah dipikirin. Nya mau pergi, pokoknya mau pergi. Nya! Nya! Baba! Mbak, Baba. Apaan sih? Mbak, Nya minggat, Mbak. Mau kemana dia? Nggak tahu.